Sevgili hastalarım, iyi günler. Ben Doktor Mehmet Özekmekçi, kulak burun boğaz baş ve boyun cerrahisi uzmanıyım. Bugün sizlerle horlama üzerine konuşmak isterim. Bildiğiniz gibi horlama hem sosyal bir problemdir hem de kişinin kendisine zarar veren bir hastalıktır. Eğer horlamanızdan ailenizde rahatsız olanlar varsa bu çok önemli. Ayrıca siz de horlamanızı fark ediyorsanız ve nefes kesilmelerinizi hissediyorsanız burada yapılacak bir kulak burun boğaz muayenesi sonrası horlamanızın yerinin tespiti, gerekirse uygun laboratuvarına bir gece misafir edilmeniz ve daha sonrasından gerekli tıbbi girişimler mümkün olacaktır. En kısa zamanda görüşmek üzere, sevgiler.